Hello banywanyi barimo aho mudukurikiranira hose, turabaramukije. Twizera ko muri amahoro aho muherereye. Tukaba dufise rero umushitsi muri studio twakira uno munsi, akaba ari ahantu bita Saskatchewan, akaba ari mu Barundi bagiye hanze bafise impano zo kuririmba. Akaba ariko arakora ibintu by'iteka mu ntara abayemwo muri Canada, akaba agomba kutwiganira aha ibintu aheruka gutwara ubushimwe, yongera atubwire n'ihiganwa rimwe ingere biriko biragenda. Karibu Kaya Free. Amahoro, amahoro. Mwakwipresenta? Je nitwa Kaya Free nyene nkuko ubivuze. Okay, iry'ikirundi rindi? Abavyeyi banyise Ninteretse Bertrand. Okay, murakoze. Nuko rero ndabona ufise igikombe mwaronse mu minsi ishize. Nagomba uducire ku mayange, utubwire ingene byagenze kugira ushikira. Yeah, aha ni ku Barundi bose kweri. Hama aka n'agashimwe ka compétition yitwa Nouvelle Scène. Iyo compétition akaba ari compétition iri muri Saskatchewan, ihuza abaririmbyi baririmba indirimbo mu rurimi rw'igifaransa. Hama jewe nkaba nashoboye gutahukana ubushimwe butatu muri bune bwari bwategekanijwe. Félicitations, kuko butatu muri bune mu byategekanijwe niba uko wabutwaye bwose. None iyo compétition ndazi yuko ibandanya ku rugero rw'igihugu, mugabo ikagenda ku ma région. Niba ntihenze, murafise iyindi compétition izoba. Mwotubwira ivyo Ego. ari byo? Iyo compétition yindi ni compétition izobera aho nyene muri Vancouver. Ahubwo mboneyeho n'akaryo, nimwamunyemereye mukamuruhusha, mboneyeho n'akaryo ko gutumira abavukanyi banje b'Abarundi baba muri Vancouver. Itariki 20 za September niho nzoba ndi. Asha, ndabasavye vraiment muzoze kunshigikira kugira turabe yuko nobandanya. Iryo higanwa naryo akaba ari higanwa ryitwa Chant West. Iryo higanwa rikaba rihuza ama province yose yo mu burengero bwa Canada, yo muri West. Hama ikaba ari novuga opportunité nziza ku ba artiste, kubera haba hariho abantu bashobora kugufasha gutera imbere, gutangura kugira ivyo bita ama tournées internationales, ugashobora kuva mu gihugu ukaja mu kindi ugiye gupresenta album yawe uko uwayikoze. Ni ukuvuga yuko ibintu biriko biraza, Imana iguma ihezagira, Rastafari. Urakoze cyane. Nk'uko abivuze, azoba ari hano i Vancouver itariki mirongo ingahe? 20? Itariki 20 z'ukwezi kw'icenda. Kw'icenda. Akaba asabye abantu bose ba Vancouver mutwumva, mudukurikirana, uyu ni uwacu, ni ukugenda tukamushyigikira, akaduserukira aho azoba ageze hose. Ego. Murakoze. Akajambo ka nyuma? Akajambo ka nyuma ni amahoro n'urukundo bidusage. Urakoze cyane. Murakoze namwe.